Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzalal Qur'ana fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu war ruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wasallam la nabiyya ba'dah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzubillahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma 'indakum yanfad, wa ma 'indallahi baq. Sadaqallahul azim. Bapak dan ibu-ibu, hadirin dan hadirat jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah, kito sampaikan kepada Allah. Hampir selesai Ramadan 1444 Hijriah. Bagi saudara awak yang bahari rayo hari Jumat, berarti saminggu lai Ramadan akan maninggalkan kito. Tinggal sebuah kenangan di awak bahwa kito bertemu dengan sebuah bulan, bulan mulia. Akan ada dalam catatan hidup awak, akan diberikan ka masing-masing awak perjalanan hidup awak, termasuk bulan Ramadan 1444 Hijriah nangko. Nanti diagiah ka awak catatan iduik awak. Semua nan kito lakukan akan diberikan sebagai pertanggungjawaban kito kepada Allah. Ada dua malaikat yang selalu berpacu siang dan malam, pagi dan sore, mencatat seluruh yang kito karajokan. Idh yatalaqqal mutalaqqiyani 'anil yamini wa 'anis shimali qa'id. Ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Ada dua berpacu kiri dan kanan malaikat. Yang keduanya, Bapak dan Ibu-ibu, mencatat seluruh yang wak karajokan tanpa terkecuali. Awak laloknyo tetap jago. Awak makannyo ndak butuh makan. Awak tertawanyo ndak senyum. Awak pergi berwisata, nyo tetap tak menikmati itu. Nyo catat sado karajo yang kito karajokan. Dan tak mungkin kito lari dari itu. Maka itu, Bapak dan Ibu-ibu hadirin berbahagia, karena kini Ramadan hampir meninggalkan awak, maka mari wak kaja nan tatingga, wak japuik nan taicia, wak kamehi nan tatingga. Kini kemungkinan tentu di awak yang wak takuikkan, seperti yang dikatokan Nabi di awal Ramadan. Amat merugi hamba-Ku bila mana bertemu Ramadan, tapi dosanya ndak diampuni Allah. Kini lah sampai malam ka-23. Cek urang awak resek tapi kain, wak tanyo ka diri wak sorang-sorang, lah sabara banyak wak babuek kabajikan salamo bulan puaso nangko? Tak usah wak tanyo ka sia, tanyokan ka diri awak. Karena Nabi sebutkan, amat merugilah umatku bertemu bulan Ramadan, tapi dosanya tak diampuni Allah. Dalam Sahih Bukhari, Bapak dan Ibu-ibu, diuraikan bahwa siang dan malam itu pengampunan dosa. Man sama Ramadanan. Sia nan puaso siang hari. Siang hari tu 13,5 jam. Di sia nan puaso 13,5 jam. Ujuangnyo, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Di bawah hadis tu, langsung hadis yang tanpa batas, kalimatnya, "Man qama Ramadan." Ndak ado dibatasi, disebut di Nabi awak sia nan managakkan malam Ramadan. Dikalau hadis yang di atas tu cerita tentang sia nan berpuasa, 13,5 jam ibadahnya. Dan sia yang menegakkan malam Ramadan, dihapuskan dosanya apa yang sudah berlalu. Tandonyo, kalau digabuangkan kaduo hadis tu, 24 jam jadinyo. Kalau 30 hari, 720 jam awak barado dalam bulan puaso. Mako, tak ada waktu, Bapak dan Ibu-ibu, yang ndak diijabah Allah doa awak. Maka kerugian besar di orang ketemu Ramadan, tapi dosanya tidak diampuni Allah. "Tsalasatun la turaddu da'watuhum," kata Nabi. Ada tiga orang yang doanya ndak ditolak di Allah. Pertama adalah da'watul mazlum, doa orang terzalimi. Yang kedua, da'watul musafir, atau dalam matan lain, da'watul walid, doa orang tuo ka anaknyo, atau doa orang sedang berjalan jauh. Nan katigo, da'watus shaim hatta yuftira, doa urang puaso sampai nyo babukokan. Beruntunglah awak dipertemukan jo bulan Ramadan. Banyak urang nan salapau jo awak taisuak, kini ndak ado lai doh pai ka surau mode kini. Urang nan sasurau jo awak, kini lah pulang kampuang liau kan. Inginnyo baliak mode awak saromanang ko, tapi ndak bisa lai. Urang yang sapagurauan jo awak, kini lah mempertanggungjawabkan sado karajo, kakok tangan, langkah kaki, bisikan hati. Kini lah baetong sadoalahnyo. Kalau baco, ibu-ibu dan apak-apak, rintihan orang yang sudah mati. Dalam Al-Quran diceritakan, satu rintihannyo yang sangat mendasar adalah, nyo ingin baliak ka dunia, ingin jadi urang elok kan. Dan rintihan itu berlanjut sampai ketika di hari kiamat. Sampai nanti di dalam neraka, rintihannyo sama nyo minta, "Ya Allah, baliakkan ambo ka dunia. Ambo ingin jadi urang elok, dan ambo kan melakukan perbuatan baik." Apa jawaban Allah ketika ada orang ingin baliak ka dunia, sementara kesempatan tu tak ada lagi? "Innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun." Kata Allah, omong kosong, kata Allah. Ota sajo tu. Dulu kutiko iduik, baa ko ndak babuek baiak. Kini lah mati, baru ingin baliak kan. Itu rintihan orang yang ndak samparono maisi iduiknyo jo nan elok kan. Mumpuang di awak kini angok masih samo jo badan, kini masih wak hidup, wak manfaatkan sesempurna mungkin untuk menjemput ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak dan ibu-ibu, hadirin dan hadirat jamaah rahimakumullah. Ayat wak baco tadi, Quran surat ke-16 ayat 96. A kecek Allah, "Ma indakum yanfad." A se nan ado di sisi engkau, secara berproses nyo lenyap. A nan ado di awak secara berproses, baansua-ansua nyo ilangkan. Nan partamo disalangkan Allah dulu roh ka awak kan. "Fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi mir ruhi." Bila mana sempurna penciptaanku, maka saya tiupkan roh penciptaan saya, kata Allah. Itu pertama yang disalangkan Allah ka awak. Baansua-ansua sudah tu diagiah harato. Ya kan? Agiah pakaian badung, baju, diagiah ilimu ka awak, diagiah ka awak palai harato, jabatan, diagiah ka awak palai pasangan hidup, diagiah ka awak anak cucu dan seterusnya. Kata Allah, "Ma indakum yanfad." A nan ado di sisi engkau secara berproses, baansua-ansua ilang kan. Hukumnyo di dunia duo sajonyo. Kalau ndak awak maninggakan, kalau ndak inyo wak tinggakan. Kalau ndak awak tinggakan inyo, kalau ndak kito ditinggakan. Itu se hukumnyo. Jadi kok lai lah kini, Bapak dan Ibu-ibu, Kok jabatan di awak proses yanfad. Ilang. Oh, ado harato di awak, masonyo maninggakan awak, kalau ndak inyo awak tinggakan. Oh, lai di awak jabatan kini secara berproses, kalau ndak inyo awak tinggakan, kalau ndak awak ditinggakan. Termasuk keluarga, anak dan istri, suami. Masonyo nanti akan awak maningga, kalau ndak inyo awak tinggakan. Tu baik bapak dan ibu-ibu mesti awak sadari, kok di awak kini sadang dunia, gatah sadang batampuak, tampuak sadang bagatah. Lebih lanjut bapak dan ibu-ibu, kakok langan taraso langan, batih taraso batih, ase di awak labiahnyo. Labiah di awak ilimu, kana di awak masonyo yanfad. Oh, awak sadang bapitih, kayo awak, masonyo yanfad. Awak akan maninggalkan. Oh, awak sadang manjabat, abih masanya. Dan itulah hukum dunia, Bapak dan Ibu-ibu. Kalau ibu-ibu maningga, yang partamo dikaja anak dahulu cincinnyo. Kalau ndak nyo kareh kan. Kalau ndak kareh. Kalau lai bacincin, tangga cincin. Kalau lai baantiang, tanggannyo antiang. Kalau lai awak bakaluang, tanggan kaluang. Tu keceknyo di anak awak lah di ama ko ma yo, laku di Singgalang ko. Singgalang tu di awaknyo tu kan. Dan apa yang awak miliki, yanfad. Kok ndak awak maninggakan, kok ndak inyo awak tinggakan. Ah, begitu kata Allah. Makonyo ketika awak sedang mendapat, jangan angkuh dengan yang awak dapatkan. Tapi sebaliknya, bila mana awak tak mendapatkan sabanyak di urang, bila mana awak kehilangan, jangan awak baibo ati. Allah sebut dalam surat 57 Al-Hadid, "Likai la ta'sau ala ma fatakum." Supaya kalian tidak baibo ati, a nan ilang di awak. Sebenarnya, "Wala tafrahu bima atakum," dan jangan kalian bagadang ati, angkuh dan sombong ketika sedang mendapatkan. Maka dari itu, Bapak dan Ibu-ibu hadirin berbahagia, poin iko awak sentuh ka awak di akhir Ramadan, mudah-mudahan serius awak minta ampun ka Allah kan. Karano a nan ado di awak, habis. Apalagi kalau lah baumua tuo, diagiah urang ka awak, diagiah urang ka awak baju, baju sapatagak yang maha ke. Pakailah baju ko, Bu, songket yang maha, baju nan maha, mangkilok-kilok mode nak daro tu, syaratnyo selfie di jam gadangnyo. Ambo raso ndak amuah ke awak tu kan. Selfie, "Hai guys." Kan ya. Selfie di jam gadang, pakai baju tu, pakai sepatu tinggi tumik kan. Ha. Kalau lai viral ibu-ibu tu, enek gata-gata nyo urang kan. Ha. Judulnyo gue. Lah tuo, amuah jo. Ndak ado di awak itu lah tu kan. Kenapa Bapak dan Ibu-ibu? Lah abih di awak dunia kan. Oh, kini awak sadonyo bisa dimakan. Tapi kalau lah baumua tuo, baagak-agak-i ka makan kan, ya kan? Ado urang punyo PO ka Jakarta ka, Bukittinggi atau Padang Jakarta tu, tangguang banyak pitihnyo tu, bakaruang-karuang bo pitih sakali abo tu. Banyak pitihnyo kan. Tapi Bapak dan Ibu-ibu, makannyo tu nasi bubua. Ndak buliah pakai lado. Ndak buliah pakai garam. Ndak buliah pakai gulo kan. Ha, nasi bubua se, pitih banyak, ndak bisa makan apo-apo. Jadi kalau lewatnyo, los lambuang nampak dinyo tambunsu tu, kateh ka bawah jakunnyo kan. Ndak bisa makan lai doh kan. Abih dunia dinyo kan. Tak ado dinyo lai. Itu sajo di awak. Lah taraso di awak nikmat Allah kurang ka awak. Ah, maka wajar Allah sebut yanfad. Karena itu fi'il mudhari, nah, dalam kaidah tafsir, kalau Allah sebut dengan kalimat fi'il menunjukkan tajaddud, berproses habisnyo kan. Ndak sakali habis tu. Tapi ketika habis nan ado di awak, almarhum. Ketika awak sudah habis nan diagiah Allah ka awak, indak baliak sadang manjabat atau tidak. Tapi pasti barangkek kalau masonyo Allah katakan sudah harus pai kan. Oh, sayang anak ka awak sampai awak dikubuakannyo tu, Ibu. Tabujua se awak baru labiah. Sakali ibu-ibu ambo ngaji jauah ka Pulau Punjuang situ. Di kutiko mangaji lah panek dek ngaji jauah, 4 jam ka situ. Ha, jadi ambo sangajo aku ngaji. Sajam ngaji kan. Di sada-sada pangajian lah panjang ngaji, lah mulai ngantuak, ambo tanyo ka ibu-ibu. Di ibu-ibu, andaikan awak pulang pokok se lai. Anak-anak lah sekolahkan, lah sukses, tingga awak baduo se suami istri di rumah lai. Tanyato maningga suami wak jam 2 malam. Hari ujan aluih lo, lampu mati kan. Awak baduo se di rumah kan. Talok ndak di ibu-ibu, ndak bagiah tahu ka urang lain, kawan ni suami laki bisuak subuahnyo. Di ibu-ibu siko lai talok? Jujur se lah, lai talok? Kalau talok, nunjuaklah ka sorang. Lai. Sadonyo ngecek indak kan. Ha, kan tadanga dek apak-apak tu. Sayangnyo sadang bapitih macam tu, Pak. Kalau lah mati, ndak ado lai tu. Sadang di awak tu, ya. Kok tadi mugariknyo galak-galak jo awak, sayang-sayang jo awak. Habis sudah. Tak ada lagi. Ilang sayangnyo ka awak kan. Ah, ambo tanyoan kaduo. Ah, takana di ibu-ibu kalau model tu kejadiannyo. Partamo, jo sia ambo ditinggakan. Ah, tu padusinyo tu kan. Nan kaduo, di ma nyo ka dikubuakan? Ndak ado takana dinyo doh. Ah, di rumah lah ka 2 hari lai. Ah, ndak. Ah, di rumah lah awak ka 2 hari lai. Rumah nan awak buek ko payah awak buek taisuak. Kini nyo ko, ha. Ah, rumah lah sudah tu bisuak ko pai, pai lah lai. Indak. Di ma tanah sabingkah nama nan ka jatahnyo. Asing antunyo tu ibu dan bapak. Abih sudah. Ketika sudah tidak ada lagi orang jadi orang. Ah, tu ambo tanyo ka apak-apak, ko lai bagak apak-apak, kai. Ha. Tanyoan apak-apak, maningga bini jam 2 malam, lampu mati. Hari ujan aluih, rumah di rumpun batuang lo, tapancia di tapi tangah aia. Ha, kan cukuik pandaritaannyo tu. Jadi rumah tapancia, rumpun batuang lo, hari ujan aluih, lampu mati ka. Talok di apak-apak, ndak manelpon sia-sia, kawani bini lalok laki bisuak sampai bisuak paginyo. Kan 3, 4, 5, 3 jam nyo tu kan. Lai talok di apak-apaknyo. Indaknyo. Tapi kalau apak siko ko bagak ko. Yakin ambo taloknyo. Tapi kalau apak nan di sinan tu, indak, Ustaz. Jadi kok sayang nan laki ka awak singang tu nyo. Tanyo nan kaduo, a nan takana di apak-apak, andaikan itu nan tajadi. A kiro-kiro nan takana dinyo. Ciek se jawabnyo nyo. Sia lah ka gantinyo lah ko eh. Itu apak-apak di sinan. Kalau apak di siko, ma ado mode tu kan. Urang elok mansadolanyo. Samo. Apapun jawabannya, yang jaleh, singang tu sayang urang ka awaknyo. Oh, kakok tangan, langkah kaki, ya tanggung jawab lah. Sabara banyak nan awak tanam, sakitu nan awak bao. Samantara nan ado di awak yanfad, pasti hilang. Ambo pernah di Jakarta, tiko sekolah, lanjuik sekolah, maningga urang nan punyo Serambi Mekah Padang Panjang tu. Di pasar Tanah Abang tu, itu inyo punyo toko belasan kan. Punyo toko, bukan manyeo toko. Inyo punyo kadai. Seo kadai se ratusan juta seonyo, bara lah balinyo kiro-kiro tu. Indak lo ciek, belasan, kan kayo gadang urang tu. Kutiko maningga ibu dan bapak, anak-anaknyo ngecek sia nan ka pulang, pesawat disadioan. Ha, di Jakarta ko. Tapi pesawat ka pulang mah nyo, ka baliak bayia surang. Ha, tu kan. Kain kafan nan nyo sadiokan, itu bapak dan ibu-ibu, alah rasonyo 27 tahun yang silam kan. Lai sadionyo kain kafan tu. Tapi, iyo, nan nyo pakai kain kafan, lah 27 tahun tu, lah agak lain bantuaknyo tu. Itu jo nan bapakaikan. Samantaro kayo nan mangulindak tu, tinggalah untuak urang nan masih iduik kan. Ah, mako dari itu, ah, nan ado kini ko pagunokan sadoalahnyo elok-elok kan. Di ko lai baju ancak-ancak di rumah tu, bao ka surau sumbayang. Ko ndak baju nan lah cabiak-cabiak tangguang, ah, tu bao ka surau kan. Ntak laku baralek lai, ah, tu bao ka surau. Baju nan rancak tu bao ka surau. Sakali-sakali basongket ge ka surau kan. Ka ma, Nek? Surau. Ah. Viral beko tu, viral kan. Ah, nan ado kini ko pagunoan untuak baibadaik. Karano nyo jadi saksi bisuak ko. Ko ndak baju nan buruak-buruak ndak bao sumbayang kan. Baju lalok tadi malam, itu lo bao ka surau sumbayang subuah. Zalim awak tu kan. Zalim awak tu. Ayo, sikon tu ndak ado, di ma ndak ado, weh. Tapi lai urang nan model tu umpak di awak kan. Ndak nyo perhatikan. Baik, karano lah panjang, saketek lai. Sabaliknyo kata Allah, "Wa ma indallahi baq." A nan ado di sisi Allah, itulah yang kekal abadi. A nan wak karajokan karajo elok, itulah nan ka baliak ka awak kan. Kekal abadi, baqin, salama-lamanya kekal. Ah, kini pertanyaannyo, baa mambuktikan kekal? Beberapa riwayat manjalehkan ka awak tentang kekekalan amal kan. Pertamo, ketika orang meninggal, ketika orang meninggal tu, bapak dan ibu-ibu, toh tak ada orang sekelilingnyo, maka amalnya dibentukkan oleh Allah dalam bentuk sesuai dengan amalnyo. Kalau amalnyo saleh, akan ada orang yang disayangi, yang wajahnyo menyenangkan sejauh mata memandang, walaupun enek di rumah sorang. Makonyo jan takuik, jan ditingga nenek surang di rumah, mati enek beko. Jangan takut. Mamanyo kalau baduo baliak, malaikat baliak kan? Oh, baduo nyo mah. Ndak. Kenapa, Bapak dan Ibu-ibu? Yang penting awak siap, ha, tu. Awak siap. Karena ketika suasana nazak, proses cabut roh itu, Bapak dan Ibu-ibu, itu awak, Bapak dan Ibu-ibu, saat itu nampak sejauh mata memandang karajo awak nan elok salamo nangko. Jadi, awak qiyam Ramadan model kini, bisuak jadi wajah yang menyenangkan. Nampak di awak wajah yang menyenangkan, mendampingi awak sejauh mata memandang. Makonyo kadang orang senyum meskipun mati tak ada yang menyenangkan. Karena mati sangat sakit, sangat luar biasa. Dan ketika orang mati, siapnyo, maka amalannya kekal hadir ketika nyo meninggal dunia. Apakah harato awak datang? Indak. Apokah milik awak ko kan tibo? Indak. Tapi nan ka mangawani tibo mandampingi awak, amal kebajikan awak. Satu. Yang kaduo, Bapak dan Ibu, ketika suasana berada di alam barzah. Nah, dalam riwayat dikatakan, ketika orang berada dalam barzah, tiduanyo di dalam, berada dalam barzah, Bapak dan Ibu-ibu, amalnyo tu duduak sakuliliangnyo. Amal salatnya, amal zakatnya, amal hajinya, amal puasanya, duduak sakuliliangnyo. Duduak sakuliliangnyo. Ketika datang kemungkinan azab, apakah dari muko, dari ateh, dari bawah, dari kiri, dari kanan, maka amal tadi manolak kan. Amalnyo tadi manolak. Ndak bisa dari arah siko, kata arah kapalo, kata ibadah salat. Pai ka arah kanan, ndak bisa arah siko, ibadah puaso jawab. Dari arah kiri, gitu juga ibadah zakat, ibadah haji, ibadah zikir, ibadah baca Quran, dan seterusnya. Iko buktinyo baqin, kekal salama-lamanya. Kini karajo awak mambuek a nan ka kawan waktu sabanyak-banyaknyo. Kini Ramadan ampia maninggakan awak. Buek sabanyak-banyaknyo, mudah-mudahan barado awak di suasana itu, amal nan manolong awak. Katigo, ketika barada di padang mahsyar. Tigo hal nan mambedakan padang mahsyar tu pado dunia kini. Matoari didakekkan, kembali dalam keadaan normal, tak berpakaian, dan seterusnya. Ketika di padang mahsyar itu, suasananya dalam keadaan sama tinggi, sama keadaan, dan matahari sangat dekat di kapalo. Tagak wa di siko kini, di Gulai Bancah ko, Sampai ka matoari tu, 150 juta kilometer cahaya. Nanti hanya mailun, kata Nabi, 1 mil. Kalau mailun benar itu 1,8 kilo. Tapi bisa mana mailun itu sangat dakek, didakekan matahari di kapalo awak. Itulah kondisi dahsyat. Besok ada orang yang saketek sajo di kaniangnyo angek kan. Kenapa amalnyo nolong? Ado nan sampai dado, kata Nabi. Ado nan sampai lutuik. Ado yang badannyo panuah di keringat karano dosonyo talalu banyak. Tandonyo amal manolong salamo-lamonyo. Tiga, ketika melewati sirat kan. Ada tiga kemungkinan orang melewati sirat. Ado nan mulai sabalari jatuh ka dalam narako bak batu jatuah ka lubuak kan. Anyuik ka dalam, ndak tadanga-danga, pakiaknyo se tadanga lai kan. Ado yang bajalan barangkak, tibo ampia di ujuang, tagarebeh jatuah lo ka bawah, karano dosonyo masih banyak kan. Tapi ada yang sampai ke ujung, tanpa liek mato, bagai kilatan petir, lah tibo di sabalah, tanpa terlebih dahulu mesti jatuah ka dalam. Kenapa berbeda? Ada merangkak, ada bajalan kaki, ado yang terjun bebas, ado yang langsung tibo sabalah. Karano amal kekal abadi. Tandonyo amal yang wak karajokan nan manolong awak. Beko kalau pulang wak dari musajik ko, sambia ka pulang, baco ayat kursi, baco qul huwallah, baco wal asri, ase nan awak baco, baqin, baliak ka awak baliak. Itu nan ka kawan awak salamo dalam manjalani hiduik. Karano kini Ramadan saminggu lai, mari wak pertahankan sumangaik baibadaik ko, banyak-banyak beramal, banyak-banyak taubat. Kapan perlu, enek buek daftar dosa saya. Ha. Buek di karteh salai daftar dosa saya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 15 misalnya. Ha. Jadi, kutiko mandoa, "Ya Allah, ampuni doso ambo nomor 6, ya Allah. Iko barek bana doso ko. Mohon Engkau hapuskan, ya Allah." Tapi andokan catatan tu jan ilang. Apolagi dapek dicucu, difotokopi anyo beko kan, tempel musajik. "Dosa nenek saya." Malu awak di urang kan. Sabuikkan doso awak tu, sambungkan antara permohonan dengan doa. Mudah-mudahan Ramadan mambuek kito jadi hamba Allah yang bersih, jauh dari hal-hal yang memungkinkan kito terjerembab dan cilako iduik wak di akhirat. Bialah wak modeko, yang penting pastikan besok di akhirat masuk surga kan. Bialah wak ndak urang terkenal di dunia, yang penting di akhirat wajibkan masuk surga. Demikian, terima kasih. Panjang amek, mudah barakaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.